Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. 24 шықәса рышьҭахь ихаҭара шьақәыргылоуп Аԥсны аибашьраҿ хабарда ибжьаӡыз Аԥсны афырхаҵа Дмитри Чепинец. Урыстәылатәи атехника Аԥсны ақыҭанхамҩа знапы алаку рзы аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥысит амыругақәеи атехникеи рӡыргара. Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҿы имҩаԥысит аушьҭымҭацәа рдипломтә усумҭақәа рыхьчара. Иахьа Афырхаҵара ахьӡ-аԥша апарк аҟны иԥсыбаҩ анышә иамардеит Аԥсны афырхаҵа Дмитри Чепинец. Иара арратә ҵа анагӡараан дҭахеит Кәыдырҭа, 1993 шықәса ииун мзазы. Убри аахыс иԥсыжырҭа аӡәгьы издырӡомызт. Афырхаҵа иҭаацәеи иҭынхацәеи идикылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Анаҩс Афырхаҵара ахьӡ-аԥша апарк аҿы имҩаԥган алахьеиқәратә митинг. Уи иалахәын атәыла анапхгара, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларратәи, аполитикатәи еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. Алик Мебониа аибашьра анцоз 33 шықәса зхыҵуаз ибзианы игәалашәоит аԥшыхәра диверсиатә гәыԥ Мрагыларахьтәи афронт ала Кәыдырҭаҟа амҩа ианықәлоз, избанзар уи напхгара зызуаз иара иакәын. Ари агәыԥ далан афицар Дмитри Чепинец, дҵас ирыман сакьан афымцацәа ҳәа мҩанызгоз ашьаҟақәа рыԥжәара. 20-ак сааҭ амҩа ҳақәын. Хсааҭ ҳацәеин, зегь аԥсы ҳшьан, нас ҳдәықәлеит ашьыжьымҭан. Ҳцеит аԥҟара ҳахәаԥшит, нахь аԥҟара напряжение амаӡамызт. Аԥсуа ԥшыхәцәеи ақырҭқәеи реиҿахысраан дызгашаз ахы иқәшәеит Дмитри Чепинец, иара иҩызцәа данырзымԥшаа рышьҭахьҟа ихьаҵыр акәхеит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит Дмитри Чепинец иҭаацәеи иҭынхацәеи, иҳәеит хаҭала Дмитри Чепинец дшидыруаз, арратә ҵа анагӡаразы амҩа ианықәлоз уи аҭыԥаҿ дшыҟаз. Дмитрия я знал лично. Мы были вместе на Восточном фронте. К сожалению, так сложилась судьба Дмитрия. Защищая ребят, дав возможность отойти ребятам, он сам погиб. Этот парень пришёл к нам искренне, честно, как и многие другие, которые пришли и встали рядом с абхазским народом, защищая эту землю. Атәыла ахада иазгәеиҭеит Дмитри Чепинец иҩызцәа Аԥсны иааны иҳавагылаз хашҭра шрықәым. Аԥсны афырхаҵа иԥшәмаԥҳәыс Елена Чепинец ҭабуп ҳәа ахылҳәааит Дмитри ибаҩ ԥшааны Аԥсны анышә иахьамардаз азы. Спасибо большое вам, президент, всем спасибо, что принимал участие. Молимся за Абхазию. Сейчас мы переживаем тоже войну в Донбассе. И знаем, что это такое. Аԥсны Ахада Дмитри Чепинец иԥшәмаԥҳәыс агәаларшәагатә ҳамҭа лнапаҿы илиҭеит. Афырхаҵара ахьӡ-аԥша апарк аҟны иқәыргылан Дмитри Чепинец иԥсыбаҩ зҭаз аҭоубыҭ. 24 шықәса ибжьаӡны иҟаз дахьжыз аҭыԥ аԥшаара алыршахеит Жәларбжьаратәи Аџьар Ҟаԥшьи Аԥсны аиҳабыреи атәылахьчара аминистрреи рыбзоурала. Аԥсны афырхаҵа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргон аҳәынҭқарра анапхгара, иҭахаз аибашьцәа ранацәа, аибашьра аветеранцәа, аруаа. Амитинг аҟны ицәажәоз ирҳәон Дмитри Чепинец ифырхаҵара хашҭра шақәым атәы. Аԥсуа жәлар рлахьынҵа ашәарҭа ианҭагыла, хатә гәаԥхарала Аԥсныҟа иааны, хацәынмырха, уи ахақәиҭраз еибашьуаз Белгородтәи арԥыс ибаҩ аднакылоит иара иихьчоз, иара изыразу, еиԥш зеиԥшу ршьала ирҵәыӷьо изгәакьоу ҳаԥсуа дгьыл. Ари иҳақәу усуп. Дима дрылахәын аоперациақәа Мыркәыла имҩаԥгаз. Дима дрылахәын Ԥақәашь, Баслахә акопқәа иҭатәаз Тҟәарчалаа рыҷкәынцәа, Гәыԥаа, Баслахәаа ҭаха зрымҭоз, убра ицаны аблиндаж иҭалан, иҭаз зегь напышьашәала, ҳәызбала рыбџьар рхыхны убыс иаахьан. Дмитри Чепинец Афырхаҵара ахьӡ-аԥша апарк аҟны анышә дамардон афырхаҵа ишиаҭәоу ала. Иара иԥсы анҭаз иҩхьан, аибашьраан дҭахар зхы иақәиҭу Аԥсны инышәнап ҟаларц шиҭахыз, инагӡан уи иажәа. Аԥсны афырхаҵа Дмитри Чепинец иҭаацәа уажәы инхоит Донецк, иара арратә ҵараиурҭа дахьалгаз. Дара ирҳәеит шьҭарнахыс раԥхьа Приднестровиа иеибашьуаз, анаҩс аԥсуаа ирывагылаз анышә дахьамадоу Аԥсны лассы-лассы ишаҭаауа, ихшаз, ирыхшаз иара иҿырԥшала ишырааӡо. Даурен Аԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаха ҳапрограммаҿы шәахәаԥшырц шәылшоит Аԥсуа телехәаԥшра архив аҟынтәи Аԥсны афырхаҵа Дмитри Чепинец изку адырраҭара. Иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба илацәажәара мҩаԥигеит Аԥсны азеиԥштәыла ауаҩ шәҟәқәеи анхаразы азин шәҟәқәеи рыҭара азҵаатәқәа ирызкны. Араионқәа рҿы иҟоу атәылауаҩ шәҟәқәа рыҭаразы аусбарҭақәа реиҳабцәа атәыла ахада изеиҭарҳәеит шаҟа паспорт ауааԥсыра ирырҭахьоу, шаҟа рыҭара иазырхианы иҟоу, аус зыдулара иаҿу, иара убас аиԥш зеиԥшу арбагақәа анхаразы азин шәҟәқәа рганахьалагьы. Рауль Ҳаџьымба анапынҵа ҟаиҵеит ауааԥсыра атәылауаҩ шәҟәқәеи анхаразы азин шәҟәқәеи рыҭара аус дырласырц. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра анапхгара иааиԥмырҟьаӡакәа атәыла ахада адырра ирҭалоит ари аус шцо азы. Абри атәы аанацҳауеит атәыла ахада иофициалтә саит. Апарламенттә гәаҭаратә напынҵақәа рынагӡара аҳәаақәа ирҭагӡаны атәылахьчареи амилаҭ шәарҭадареи рзы Жәлар Реизара аилак аҟны уи ахантәаҩы имҩаԥигеит инарҭбаау аилатәара. Уи далахәын апрокурор хада ихаҭыԥуаҩ Ешсоу Какалиа. Иара адепутатцәа адырра риҭеит зықәра намӡац лцәаԥҽреи лаҳәшьеиҳаб лышьреи рфактқәа рзы ашьаусҭҵаара шымҩаԥысуа атәы. Иазгәеиҭеит ҳазну аамҭазы иахәҭоу аекспертиза амҩаԥгаразы аматериалқәа реизгара ишаҿу. Урыстәылатәи азауадқәа иҭрыжьуа, ақыҭанхамҩаҿы рхы иадырхәо амыругақәеи атехникеи рӡыргара мҩаԥысит аминистрцәа реилазаараҿы. Афорум иалахәын Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахәаахәҭра ахаҭарнакреи, Аԥсны аҳәынҭқарра аусбарҭақәеи, ахәаахәҭра аглыхратә палата ахаҭарнакцәеи, Урыстәылеи Аԥсни русҭгылаҩцәеи. Ақыҭанхамҩа иадҳәалоу атемала афорум аиҿкаара рыбзоуроуп Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахәаахәҭра ахаҭарнакреи, ҷыдала атехникеи амаругақәеи рзы Урыстәылатәи аҭыжьыҩцәа рассоциациа Росспецмаши Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра ацхыраарала. Уи азы Аԥсны иаҭааны иҟоуп атехника аҭыжьра знапы алаку Урыстәылантәи асасцәа. Аусмҩаԥгатә аҳәаақәа рҭагӡаны Аԥсны аҳәынҭқарра иаҵанакуа аусбарҭақәа рхаҭарнакцәеи амуниципалитетқәеи Аԥсны ақыҭанхамҩа ахаҭарнакцәеи алшара рыман Урыстәыла иҭрыжьуа ақыҭанхамҩа атехникақәа рӡыргарала иааигәаны реибадырра. Основная продукция нашего предприятия — это мини-трактор «Уралец» мощностью 20 лошадиных сил. У нас существует полноприводная и заднеприводная версия этого трактора. Цена трактора колеблется от 180 до 250 тысяч рублей. Мне хотелось бы копию одной из наших последних разработок прямо сейчас подарить республике. Урыстәыла иҭрыжьуа атехника Аԥсны ақыҭанхамҩа знапы алаку ауаа ироуразы ашьаҿақәа ҟаҵатәуп ҳәа азгәаҭан афорум аҿы. Аԥсны ибеиоуп хкы рацәала ацитрустә аалыҵқәеи еиуеиԥшым ашәырқәеи ауҭраҭыхқәеи рыла. Урҭ шықәсык ахь ҩынтә раарыхра аҳауа аҭагылазаашьа маншәала иабзоуроуп. Амала ацәаӷәареи, арашәареи, арахә ааӡареи, ацха ҟаҵареи уҳәа рҟны иҳагу рацәоуп атехника аганахьала, иҳәеит Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба. Современное техническое оснащение, которое позволит производителям осуществлять производство сельскохозяйственной продукции в соответствии с действующими стандартами, направленными на снижение затрат труда и качества выращенных и произведённых товаров, современное техническое оснащение для сельхозпредприятий, крестьян и фермеров, несомненно, будут способствовать развитию производства сельскохозяйственной продукции, увеличению её объёмов. Урыстәылатәи аҭыжьыҩцәа рассоциациа Росспецмаш иаҵанакуеит 156 наплакы. Урҭ рахьтә иҟоуп ақыҭанхамҩа иаҵанакуа хаҭала амҩақәеи афатә азы амашьынаргыларақәеи ркомпаниақәа. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны Урыстәылатәи акомпаниақәа Аԥсны ақыҭанхамҩа знапы алаку рзы иӡырыргеит инарҭбааны ақыҭанхамҩаҿы ахархәара змоу атауарқәа. Аԥснытәи аусҭгылаҩцәа алшара рыман Урыстәыла иҭрыжьуа ҳаамҭа иақәшәо атехника ахәаԥшра. Шьҭа дара ирҭаххар, ирылшо доусы ргәы иақәшәо атехника алхра. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Кәыдрытәи аиҩхаа иахьаҵанакуа 49-тәи акилометр аҿы ареспубликатә мҩаду шьақәыргылоуп. Аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны аргылара апресс-маҵзура излаанацҳауала, мызкы инеиҳаны Аԥсны аҟәарахьчара аспециалистцәа аремонт усурақәа мҩаԥыргон ари аҭыԥ аҿы. Уаанӡа Кәыдры аӡиас ашьҭыҵра иахҟьаны аԥшаҳәа ҿнаӡәӡәааит. Уи амҩақәа рбгеит. Транспортлагьы, шьапылагьы ауаҩы дызныҟәо иҟаӡамызт. Аԥсны аҟәарахьчара аиҳабы Игорь Казанба излааицҳауала, амҩаду аҿы аусурақәа ирыцҵоуп ари амҩахәасҭа арҭбааразы. Аха уажәшьҭа аиҩхаа аҩадатәи ахәҭаҿы инхо ауааԥсыреи арҭ аҭыԥқәа рҿы игылоу Урыстәылатәи арратә базақәа рыруааи алшара рымоуп еиҭашьақәыргылоу амҩаду ала аныҟәаразы. Ишаҳҳәахьоу еиԥш, сынтәа Аԥсны ашколқәа ирылгеит 1122-ҩык аушьҭымҭацәа. Иахьа урҭ абжьаратә школ ишалгаз ала, аршаҳаҭгақәа рнапаҿы рыҭара иазкыз аусмҩаԥгатә хацыркын Ахьӡ-аԥша апарк аҟны ашәҭшьыҵәрақәа рышьҭаҵарала. Анаҩсан аҳәынҭқарратә филармониаҿы аушьҭымҭацәа ирзеиҿкаан ахәылԥаз, уи далахәын аԥыза-министр Беслан Барцыц. Ахәылԥаз аҟны Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иааишьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит уи иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Гәык-ԥсыкала ишәыдаҳныҳәаларц ашколқәа шәахьрылгаз ари амшныҳәа, аринахыстәи аԥсҭазаара бзиа, анасыԥ, аманшәалара, аиааира дуқәа. Ԥшӡала! Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҿы имҩаԥысит аушьҭымҭацәа рдипломтә усумҭақәа рыхьчара. Аусумҭақәа рызкын иеиуеиԥшым атемақәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аушьҭымҭацәа рдипломтә усумҭақәа рыхьчон аҿыханҵа, аскульптура уҳәа ахырхарҭақәа рыла. Урҭ иалырхыз атемақәа ирыхцәажәон, ирықәҿиаз, мамзаргьы ирықәымҿиаз еилдыргон акомиссиа иалахәыз. Дасу иалихит иаҳа изааигәаз атема. Аслан Кәыркәунаа иҭыхымҭа ақыҭанҽыҩ рыҭагалара иазкуп. Уи аҟны иааирԥшит ақыҭа ауаа еидгыланы рҽыҩра шҭаргало, иалихыз аԥшшәқәа иқәҿиеит ҳәа азгәарҭеит рҵаҩцәа. Сусумҭа садхалеит мызкы, саҿын аусура, уи ақыҭа аԥсабара аҽаҩра аҭагалара. Усураҿы иугәоуҭартә хҩык ахацәа аџьабаа рбоит. Аӡәы дгылоуп аҭәа шьҭыхны, ауардын ианиҵоит, аӡәы хыхь дақәгылоуп, икәаҳауеит, аӡәы ацәқәа раԥхьа дгылоуп. Мальвина Цкәиа лкабилиент усумҭаҿы иалырбаз аҵла ԥшьыџьара илшеит. Урҭ ирықәшәоит ашықәс аамҭақәа ԥшьба, агәҭа иарбоу асааҭ символс иамоуп, иццакны ицо аамҭа, уаҩы иԥсҭазаараҿы етап-етапла дзықәшәо ахҭысқәа дыриааины, ихықәкқәа рынагӡара, лҳәеит лара. Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аиҳабы Амиран Адлеиба иҳәеит аушьҭымҭацәа русумҭақәа ҟазарала ишаԥҵоу, ҭакԥхықәрала рус ишазнеиз. Иахьа ҳаҵараиурҭаҿы, шыжәдыруеиԥш, иалҳаргоит, аҵара шықәс ҳаркәшоит, аԥышәарақәа ирхысуеит. Рыҩаӡара абра игәарҭеит, абра ахылаԥшцәа ыҟоуп, абра аминистр дыҟоуп, абра арҵаҩцәа, ааԥхьара заҳҭаз асасцәа, ауниверситет аҟынтәи арҵаҩцәа, дараӡа, дараӡа зҿлымҳара ауны агәаҳәара ду аарԥшны, дараӡа ргәалаҟны абас имҩаԥысуеит са иахьызбо, сахьынаԥшуа. Зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Сынтәа ари аҵараиурҭа иалгеит 20-ҩык аушьҭымҭацәа. Мҩамш рзеиӷьаршьеит урҭ рырҵаҩцәа. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ихыркәшахеит хымз ирылагӡаны Аԥсны акурортқәеи атуризми рминистрра аԥышәа змоуи измами аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа рдыррақәа ахьынӡаҵауло аилкааразы имҩаԥнагоз аттестациа. Ари аамҭа иалагӡаны уи иахысит 300-ҩык инареиҳаны аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥхынтәи аамҭазы Аԥсныҟа иаауа аԥсшьаҩцәа рзы аекскурсиақәа мҩаԥыргоит 500-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Аԥсны ҭоурыхлеи ԥсабаралеи излабеиоу ала, аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа рдыррақәа ҵаулазароуп, аԥсшьаҩы изцәырҵуа азҵаарақәа зегьы рҭакқәа ҟарҵарц азы. Убри инамадан, есышықәса акурорти атуризми рминистрраҿы урҭ рзы имҩаԥыргоит аттестациақәа. Сынтәа аттестациа амҽхак ҭбаан. Акурортқәеи атуризми рминистрра еиҿнакааит уи ахылаԥшра азҭо акомиссиа. Иара еиднакылоит арҵаҩцәеи аҵарауааи ауаажәлар рхаҭарнакцәеи. Акомиссиа алахәылацәа ирҳәоит аттестациа иахысуаз адырра бзиақәа шаадырԥшыз атәы. Ицәгьамкәан иахысит, са сахьрыхәаԥшуа, зегьы азыҟаҵоуп, рмаршрутқәа рдыруеит, аҭоурыхоумагьы, краеведение ҳәа изҿума, экскурсоведениоума, ҿар ибзианы, ицәгьамкәан иазыҟаҵан. Аттестациа иахысит 300-ҩык инарзынаԥшуа аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа, урҭ рахьтә иҟоуп ҩынтә ахысра зықәшәазгьы. Аекскурсовод иус даара имариаӡам. Уи аҭоурых идыруазароуп, уи зегьы рыла адырра адырра бзиа имазароуп, ахымҩаԥгашьа идыруазароуп, ибзианы аҽеилаҳәашьа идыруазароуп, иааҭгылашьа бзиазароуп. Зегь рыла, нас, абри ишаҳҳәо, абри аԥсуара, ахымҩаԥгашьа, аамысҭашәара ззырҳәо зегьы абри екскурсовод имазароуп. Аттестациа мҩаԥысуан хазы ауадаҿы, уахь ааԥхьара рырҭон хәҩы-хәҩыла аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа. Дара рзы ишьақәыргылаз азҵаарақәа рҭакқәа аныҟарҵалак ашьҭахь аиҿцәажәара мҩаԥыргон. Акомиссиа ахаҭарнакцәа уаҟа иқәдыргылоз азҵаарақәа еиуеиԥшымызт. Аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа ракәзар, ирҳәон ас еиԥш иҟоу аттестациақәа рымҩаԥгара шахәҭоу, уи дара рдыррақәа шеизнарҳауа, аҭакԥхықәра шрыднаҵо. Аҵыхәтәантәи амш азы рдыррақәа аадырԥшуан 20-ҩык аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа. Дара еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы аус руеит. Ирыдыз адҵақәа рҭак аныҟарҵа ашьҭахь аекскурсиа амҩаԥгаразы азин ҟазҵо аршаҳаҭгақәа рыҭахоит. Уи анаҩс ауп дара закәанла аус руртә аҭагылазаашьа анроуа. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьириа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа агәаҭаратә маҵзура аекологиеи аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы иалаҵоуп. Абри аҩыза аусԥҟа инапы аҵаиҩхьан Аԥсны Ахада 2011 шықәсазы. Аха иеиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны уи уажәраанӡа инагӡамызт. Ҳазҭоу ашықәс лаҵарамза 11 рзы аминистрцәа реилазаара аҟны иӡбан ари аусԥҟа анагӡара. Аҵыхәтәантәи аамҭазыҳәан аказначеитә система аԥарашәарахь ианиз, убраҵәҟьа иацырҵеит ауадаҩрақәа. Ауадаҩрақәа ирыдҳәалан аусуцәа руалафахәы рыҭара. Избанзар, 2011 шықәса инаркны ари аструктура иазоурышьҭуаз аԥара транзитла аекологиа аҟынтәи акәын ишцоз. Аха аказначеиство уи мап ацнакит, ишиашоу акомитет ахь, аекологиахь инеиуеит аԥара, нас уантәи еихәшалатәхоит. Гагра ақалақь аҿы абылра иаҿуп агәамкажьырҭа. Абри азы аинформациа роуит Аԥсуа телехәаԥшра аредакциаҿы иахьа. Ари аҭыԥ иаҭааз ҳҭыхратә гәыԥ излеилыркааз ала, абылра зыхҟьаз аӡәы амца ацреиҵеит ҳәа ргәы иаанагоит. Агәам еизгарҭа абылра иаҿуп ашьыжь асааҭ 4 раахыс. Амцабз уиаҟара идуума, аха иаакәыршаны 100 метрак иахьаҵанакуа уи афҩы бааԥс ахылҵуеит. Уажәы еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, Аԥсны иахьаҵанакуа уаҵәы анырра шанаҭац ианаҭоит иԥхоу аҳауа. Амш шәшьуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леира алшоит, анаҩс еилгоит, аԥшаласра изадуп 3-5 метр, ажәакала, аԥшаласра маншәалахоит. Аҳауа цәаакыра ақәнагаҿы иҟоуп. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа уахынла 16, ҽынла 20 градус рҟынӡа, Ԥсҳәы уахынла 15, ҽынла 19 градус ыҟоуп, Лаҭа уахынла 14, ҽынла 19 градус. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 20, ҽынла 25 градус, Тҟәарчал уахынла 20, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра уахынла 19, ҽынла 26 градус, Гәылрыԥшь уахынла 22, ҽынла 28 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 21, ҽынла 22 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа леиуеит. Пицунда уахынла 22, ҽынла 22 градус ыҟоуп, Гәдоуҭа уахынла 21, ҽынла 28 градус, Афон Ҿыц уахынла 22, ҽынла 22 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 21, ҽынла 22 градус, амшын аӡы аҟәандара 23 градус рҟынӡа, ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр. Абри ауп иахьазы, згәабзиара уашәыроу шәхы шәацклаԥшла, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.